Nir malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn kɔn wä rɛy ruacdan banɛ lat. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kiɛ jɛn cäŋ nhiam ni wä ji̱n, bi Nuer Online TV bi jɛ jek. Dee jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn in kuec kɛ Nuer Online TV. Banɛ lɛr ti banɛ kɛ cu liŋ kɛ thok nath. Ɛn bia kä mal, banɛ wä rɛy lɛr kä mɛn ca nɔŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ɛmɛ lɛr mi ca lat rɛy wec kä South Sudan, gua̱a̱th mi ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n. Ca lat wä nɛnɛ, nɛy da̱ŋ ŋuan ti la ji̱ dhuaar kɛl ca kɛ näk rɛy ko̱r mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Tonj East County. Nɛy da̱ŋ ŋuan ti ca näk ti la ji̱ dhuaar kɛl ca kɛ näk, kä wa näk nakä kɛ wa cärɛ mi kɛ nɛy ti cuɔl kɛ ni nɛɛkiɛn. Tuɔɔk ɛn riɛk ɛmɔ kä Tonj East County kä Warrap State kɛ cäŋ 5 kä pay 10, nɔmɔ jɛn ni ca lar ɛ kuäär kumɛ. Ɛn kuäär in di̱t kä Warrap, cɔalɛ William Wall Mayom. Cɛ jɛ lar ɛn ɣöö tuɔɔk riɛk kä Naga Pagok, Naga Pagok Payam, jɛn gua̱thdan tuɔɔk riɛk thi̱n kɛ thaa 9 kɛ thiaŋ. Kä ci nɛy da̱ŋ rɛw ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n kɛ kɔrɛ, cua nɛy, wa nɛy tɔ̱tɔ̱ kuan moc ni kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ nhiam. Wa ko̱r mɔ tuɔɔk, wa tim cɔɔl la̱r ni kɛ pay 7 wi̱i̱ ci wee. Lo tëëkɛ nɛy ti ca näk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Nɛy ti ca näk kɛ wa kɛn kualɛ cuɔlɔ kɛ nɛy tɔ̱ni. Mayom cuɛ lar ni ɣöö näk nath tëë thi̱n. Ɛ cäŋ ni mëë ci kumɛ jɛ lar ni ɣöö dee naath dee kɛ gaŋ. Ce̱tkɛ ɣöö ca lar ni ɣöö dee naath dee kɛ gaŋ, lo thil nɛy ti dee naath la näk. Ca polisni cua kɛ rialikä, ji̱ wec bä cua kɛ rialikä ɛn ɣöö dee mal mɔ dee ri thi̱n kam ni naath. Duŋni ɣöö nɔmɔ kɛn rɔɔdɛ lua̱ŋ cu ŋot bä wä naath kɛ mi li̱w naath. Kä kɛ ruacdɛn ko̱r ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ŋuɛ̈ni tin tekɛ buɔ̱m kiɛ tin kɔn tin nyuɔn kɛ naath bä kɛn Luany Ja̱ŋ community. Kɛn ŋuɛ̈ni in kɔn lat kɛn ɛn ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni in kɔn nyuɔn naath tin nööŋ kɛ ko̱r. Kɛ duɔ̱ɔ̱m nyuɔth ɛn ɣöö ci naath, ci kärɔ̱diɛn liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Wa kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë kɛn ko̱r ɛmɔ kɛn tuɔɔk mi kulɛ tekɛ jɛn näk ba näk naan tämɛ nɛy ŋuan. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ca nɛy bärɔw ca kɔn näk ni kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä, nɛy bärɔw ti ca näk ɛ wa ku kɛn la̱t col, ku kɛn col ɛ naath ɛnɔ. Ci nɛy ruac mɔ ci nɛy jek kɛ cäŋ lɔ̱ŋ mi ca lar ɛn ɣöö ca nɛy da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk ɛ ji̱ ko̱r. Tha̱a̱ŋ nath wa thilɛ kɛ te thi̱n kɛ nɛy ti kɔn wa näk kɛ baaŋ ci kɛn wa ko̱r. Ruac mɔ ca jɛ kuɛn rɛy wec ɛn wi̱ni ɛn ɣöö riɛk ɛmɔ riɛk mi cɔɔd ɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ben ɣöö rɛy gua̱th ɛmɔ ca nɛy tin kɔn tin ca naath näk, tin bɛ kä Luany Ja̱ŋ, duŋ Tonj East gua̱th ëë ci naath run näk thi̱n wa tëëkɛ nɛy ti ca yiɛn. Wa kɛn ba kɛ nɛy ti tɔ̱ tin ca yiɛn wa kɛn ca ji̱ kɛn ɣöö jiɛn kɛn kä Luany Ja̱ŋ, ɛ jɛn gua̱dan ɛn kual ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö nɛy tɔ̱ni kɛ nɛy tin jiɛn rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn gua̱th mi la tuɔɔk ni ciaŋ ko̱ri tuɔɔk kɛn ciaŋ li̱w nani ciaŋ kä la tuɔɔk kɛ kui̱ ɣɔɔk. Kɔ tɛm dɔ̱ŋ ci nɛy tɔ̱ ci kɛn ɣɔk yɛn kɛ kual. Yɔp bi nɛy ti bi kɛn nyɔk luny jɔk, bi kɛn nɛy ti bi kɛn nyɔk mi mɛ kɛn kɛ. Yɔp bi lia̱a̱ bi ti thi̱n ɛn gua̱th mɔni. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛn lɛn ŋuani rut in kɛ jɛ lo ci na rut in liŋ kamnikiɛn lo ti lia̱a̱ mi di̱t tëë thi̱n. Kɛn diaal ti la kɛn tuɔɔk kɛ kui̱ ɣɔɔk kɛn kui̱ duɔ̱ɔ̱pdan la ŋuak la wiak kual kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ram dan näk na ca lat ɣöö jɛn ram mi dec, kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ. Dec mɔ jɛn näk na, jɛn wen nɛy ti cop kɛ ŋuan wä kɛ näk kɔn gua̱a̱th ko̱r mɔ. Kä lät ni revenge kiɛ lät ni cut rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ jɛn dan dee liŋ kɛ riɛk dan jɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni ɛn bia tek mal, bye bye.